déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue dans ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont entre le murmure des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. En proverbe akan dit « La force brise, mais la patience construit. » Aujourd'hui, chers amis, je vous raconte un mythe qui nous vient de la République démocratique du Congo et s'intitule « L'origine des êtres vivants ». Il y a très longtemps, si longtemps que même les montagnes n'étaient pas encore nées, alors qu'il n'existait ni village, ni forêt, ni animaux, la terre telle que nous la connaissons aujourd'hui n'existait pas encore. Partout où le regard se posait, il n'y avait que de l'eau. Une eau immense, une eau silencieuse, une eau qui respirait lentement sous le ciel vide. Au centre de cet océan infini émergeait seulement un petit morceau de terre, une île nue, solitaire, battue sans relâche par la pluie et par les vents. Et les vents, il y en avait deux. Le premier s'appelait Moussololi. Il était violent, orgueilleux et rempli de colère. Quand il soufflait, la mer s'agitait comme un animal blessé. Le second s'appelait Mutekelechi. Il était léger et frais comme le souffle de l'aube. Quand il passait, il caressait l'eau sans la blesser. Un jour, Moussololi se déchaîna de toute sa fureur. Il souffla et souffla encore. Les vagues se dressèrent hautes comme des montagnes. L'océan rugissait et se tordait sous sa puissance. Mutekelechi observait en silence, mais Moussololi éclata de rire avec mépris, puis cria avec arrogance. Regarde ce qui arrive quand moi je souffle. La mer gonfle, rugit et se soulève jusqu'au ciel. Quand toi tu souffles, l'eau ne s'en aperçoit même pas. Ces paroles blessèrent Mutekelechi. Le vent doux resta silencieux un instant, puis il pensa. Si Moussololi aime la force, moi je lui montrerai la beauté. Alors, il descendit doucement sur l'île déserte et, au centre de la terre nue, il créa quelque chose de minuscule, une petite racine qu'il appela Lupunga. Il la cacha sous la terre et attendit. Le temps passa et un jour la terre frissonna légèrement.
Du sol surgit une tige fine, puis 3 petites feuilles vertes s'ouvrirent vers le ciel. Et enfin éclot une fleur merveilleuse, si lumineuse qu'elle semblait capturer la lumière du soleil. Mutekelechi souffla doucement. La fleur se mit à danser et les feuilles frémirent comme des mains qui applaudissent. On dirait que la plante remerciait le vent pour le don de la vie. Mutekelechi sourit. Mais à cet instant précis arriva Musololi. Il vit la plante et entra dans une grande colère. Il rugit avec défi. Oh oh, nous verrons combien de temps elle résistera à ma fureur. Il souffla de toute sa puissance, le vent hurlait, le ciel s'assombrit, la terre tremblait et la petite Lubunga se plia à droite puis à gauche, mais elle ne se brisa pas. Elle résista. Quand la tempête se calma enfin, la fleur se redressa lentement. Les feuilles recommencèrent à danser et son parfum remplit l'air. Devant ce spectacle, Musololi resta silencieux. Pour la première fois, il comprit que la douceur pouvait être plus forte que la fureur. Sans dire un mot, il se retira au loin, très loin dans un coin perdu de l'océan. Et il laissa Mutekelechi en paix. Pendant ce temps, la petite Lupunga continuait de grandir. Elle devint un grand arbre, puis elle donna des fleurs, puis des fruits. Les fruits tombèrent sur la terre et de leurs graines naquirent d'autres plantes, puis d'autres, et encore d'autres. Avec le temps, toute l'île se transforma en une immense forêt, verte et vivante et parfumée. Mais un jour, quelque chose de nouveau se produisit. L'un des arbres les plus anciens mourut de vieillesse. Son bois se désagrégea lentement. Et du tronc pourri sortit une minuscule créature. C'était une chenille blanche. Elle s'appelait Passo. Elle était petite, mais terriblement gourmande. Elle se mit à dévorer les feuilles les plus tendres des plantes. Et très vite, elle se multiplia. Chenille après chenille, feuille après feuille. La forêt commença à en souffrir. Alors Mutekelechi intervint. D'un souffle puissant, il chassa toutes les chenilles et les dispersa au loin. Toutes, sauf une. Cette chenille avait promis d'être sage et modérée. Mutekelechi décida de la laisser y vivre. D'elle naquirent tous les animaux pacifiques. Les autres chenilles, devenues ailleurs des animaux différents, donnèrent naissance aux créatures féroces de la terre. De nombreuses années passèrent, puis, un jour, quelque chose d'inimaginable arriva. D'un animal pacifique naquit une créature différente des autres. Elle marchait sur 2 jambes. Elle n'avait pas de poils pour se protéger du froid. Elle cherchait toujours la chaleur du soleil. Et la nuit, elle dormait sous des tas de branches et de feuilles. C'était l'homme, fragile, mais incroyablement ingénieux. Très vite, il apprit à construire des abris pour se protéger des animaux féroces. Et un jour,
il découvrit quelque chose d'extraordinaire. Le feu. Grâce au feu, l'homme pouvait se réchauffer, éclairer la nuit, se défendre. Mais le feu possédait aussi une force terrible. Un jour, il échappa à son contrôle. Les flammes coururent dans les herbes sèches, sautèrent sur les arbres et une partie de la forêt brûla. Mutekelechi se mit en colère. Si la pluie n'était pas arrivée à temps, toute son œuvre aurait été détruite. Pendant un instant, il pensa chasser l'homme de la terre, mais il réfléchit. Peut-être que, s'il apprenait à maîtriser le feu, l'homme pourrait aider le monde. Peut-être pourrait-il réduire les eaux de l'océan et agrandir la terre. Alors, Mutekelechi prit une décision. Il y laissa vivre l'homme et lui confia une partie de la terre. Les hommes eurent des enfants, puis d'autres enfants et encore d'autres. Pour vivre, ils commencèrent à chasser les animaux, et les animaux effrayés s'enfoncèrent de plus en plus profondément dans la forêt. Les hommes restèrent seuls. Avec le temps, des disputes apparurent, des querelles, des conflits. Alors les enfants des hommes se séparèrent. Certains partirent vers les montagnes, d'autres vers les rivières, d'autres encore vers des terres lointaines. Et de ces séparations naquirent les nombreuses tribus de la terre. C'est ainsi, racontent les anciens du peuple légat de la République démocratique du Congo, qu'apparurent les êtres vivants qui peuplent aujourd'hui notre monde. Et les tambours se taisent, le feu s'éteint doucement, mais la voix des contes ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne le laissez pas se perdre dans le vent. Suivez Masapo, laissez-moi un commentaire, partagez ce récit avec ceux que vous aimez et, si vous le pouvez, soutenez-moi en cliquant sur l'un des liens dans la bio, car chaque geste, si minime soit-il, est comme une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Avec vous et grâce à vous, Masapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espérance. À la prochaine histoire sous un ciel constellé d'étoiles.